وهران عريقة في الرياضة. في نهاية القرن التاسع عشر وبالتحديد في 1873 عرفت تأسيس أول رابطة للرياضات المائية. في هذه الفترة في العلم كرة القدم تعرف تطورات كبيرة، منها صفارة الحكم في 1878 وإدارة المقابلات من طرف حكام ابتداء من 1880، حتى الكرة المستعملة صبحت لها قياس متفق عليه في 1882. في نفس السنة صبحت التماس تنفذ باليدين، وفي هذا العام تأسست رابطة وهران للجمباز. في 1926 يتأسس فريق لكرة القدم يسمى ليزمو، الاتحاد الرياضي الإسلامي لوهران. كما في كل المدن الجزائرية، تأسيس فريق لكرة القدم أصبح نوع من المواجهة للفرق الأوروبية وشكل من التعبير على قدرات المسلمين. ليزمو أول فريق يصعد للقسم الشرفي في 1934 ويلعب النهائي نتاع بطولة إفريقيا الشمالية في 1954 مع فريق تيموشنت. De vous présenter l'ossature de l'ancienne équipe musulmane de football de Lorani. Il s'agit de l'Union sportive musulmane de Lorani. Arumia Boamer, vous avez été goal à Luzmo. Vous avez fait vos premiers pas dans le football sous les couleurs de Luzmo. Vous avez remplacé l'ancien gardien. Dites-nous comment vous avez opéré à Luzmo. En 1947, j'ai signé à Luzmo ma première licence jusqu'à 56. Qu'est-ce que vous avez conservé comme, comme souvenir de Luzmo? Un bon souvenir de Luzmo. Ouais. Quand une équipe m'a fait le chemin de l'Afrique. Monsieur Boudjlal, votre nom est bien connu en Afrique du Nord. Très connu. Oui, vous étiez comme ailier gauche. Oui. Vous avez fait vos premiers pas aussi dans le football sous les couleurs de Luzmo. De Luzmo. C'est ça. Vous pouvez nous parler un petit peu de Luzmo. De Luzmo, j'étais comme le meilleur ailier gauche de l'Afrique du Nord. J'étais sélectionné plusieurs années. Et j'ai continué à Luzmo grâce à Luzmo et grâce aux dirigeants qui m'ont fait pousser pour arriver. Et je suis bien arrivé. Donc vous êtes heureux d'avoir porté les couleurs de Luzmo jusqu'à l'arrêt en 56. Et jusqu'à présent. Vous êtes toujours. J'ai l'amour du club de blanc et noir jusqu'à la fin. Après Aromia, le gardien de but, et après Boudjlal, l'ailier gauche, nous allons voir un autre attaquant. Il s'agit de Habib Drawa. Madrasa l'oula mta'i hiya Luzmo. Men Luzmo فهمت تربيت كبرت ومن بعد مشيت لفرنسا من ليزمو مشيت لفرنسا ايوا ومن فرنسا من فرنسا من ذاك الوقت تجنت جا الحرب مشيت لتونس البحريه ايوا من ذاك الوقت دخلت في ليسبيرون سبورتيف كما قلت يا الحاج شكون هما لي جوار اللي كانوا معاك في 1929 في 30 في ليزمو أول كل شيء كان بغداد الله يرحمه فاتيح بن شراب بوعقل ميلود بوعقل صافا مقبوزة قناوي لابليات اللي كانت موسى الله يرحمه زادة أيوة وخطرة من هذا الجوار يا الحاج الكثرة من هذا الجوار خرجوا منا من لانسيان فيلاج ناجر La plupart, les meilleurs joueurs, l'actuelle ville nouvelle. Ville nouvelle, les quartiers populaires. Zaid Abou Kabir Baghdad, كان أشهر حراس مرمى في إفريقيا الشمالية وفي فرنسا من 1930 حتى 1940. كيفاش تأسس فريق ليزمو؟ وما هي الأسباب اللي جعلت هذا الفريق يتأسس هنا في مدينة وهران؟ في وهران في عام 20 ولا 18 كانت فرقة كبيرة ومحبوبة يقولها المولودية كلوب وراني ما عندها حتى شيء مع اللي راها موجودة الآن قعدت كانوا كاع فيها الرياضيين تاع كرة القدم
الفايدة وقع واحد النزاع في عام 21 ولا 20 ولا 22، تكونت جمعية أخرى يقولها حميدية كليب أوراني. بقوا هنا في وهران زوج تاع فرقات، نكرر مولودية وحميدية، كانت عندهم في مدينة جديدة عندهم فرقة موسيقية، كل واحد كانت عندها فرقة موسيقية وكانوا بها كانوا يفتخروا الهارنية. نهار من نهار تخاصموا ولا ما عرفتش اش لهم، الحكومة الفرنسية دير هي هذاك الشيء ديفيزي بور رينوي، فرق باش تحكم. هذيك هي سياسة الاستعمار محاتهم. الهارنية والمسلمين اللي يحبوا الرياضة قالوا خصنا نكونوا فرقة مسلمة يعني فيها غير الجزائريين، ما كانش فيها ما كانش فرنسي. 3 مايو 1926 الست ليسام ولوزمو في ندي جديدة صح، وانت التحقت بالفريق. أنا يا كنت لعب للي غوش، كنت جناح يسار، لكن ما كانش ماشي هذيك البقعة تاعي، غير كنت أنا كنت نعمر ندير 11. أنا ما كنتش حارس مرمى، ما كنتش حارس مرمى، لا ما كنتش حارس مرمى، مازال ما بديتش. الحارس المرمى تاعنا من عندنا نلعب واحد المباراة رسمية، الفايدة خصنا ما جاناش هو، قالوا شكون نديروا بغداد. في هذه المدة كذلك برز لاعب واحد آخر كان مدافع، السي محمد مختاري المشهور واللي عنده شعبية كبيرة في وهران، كان لاعب ومن بعد أصبح حاكم. سوني سوني سير سير كليميتي دو كي ريتي لو ريبريزونطون دو تو لي زاجيريان اون جينيرال اي اون طون اون افي شي افي اون شوز كي ايتي مال سي كونتون نو امبوزي دو اوروبيان. Cette époque-là, on a refusé. On a dit qu'on joue 11 musulmans. Maintenant, si l'Européen vient signer chez nous de son propre gré, on l'accepte. Mais sinon, on l'a rejeté. Finalement, votre demande a été acceptée? Si. Il y a eu quand même des Européens, non? Ils sont venus d'eux-mêmes, on les a acceptés, ils ont joué chez nous. Nous avons Carcenté, c'était un juif. Martinez, les deux frères Martinez, ça c'est la création de l'ISMO. En 26. 26. Martinez l'aîné, il a commencé en 26. C'est ça. Et le deuxième, il a commencé 2 ans après. Hadj, combien de fois l'USMO a été champion d'Oranie? D'Oranie, à cette époque-là, trois fois. Oui. On a été champion une année en FNAFA et deux années en LOFA, la Ligue d'Oranie-LOFA. Monsieur Ben Ammar Miloud, qu'est-ce qui était pour l'USMO? Monsieur Ben Ammar, il a été toujours secrétaire général de l'USMO. Barir l'USMO en Oran, est-ce qu'il y avait d'autres équipes musulmanes? Il y en a eu après, en 46, ils ont été créés. 46, c'est le Moulia d'Oran et le LASM. LASM? Oui, LASM, ils ont commencé en 46. Eh ouais, mais 46. Nous, on a commencé en 1926, 1er mai 1926, l'USMO. Vous avez accédé en division d'honneur en quelle année? Division d'honneur, premier, on était champion de la FNAFA, et 28-29. On était à la LOFA, on était directement en division d'honneur. Tabarak Allah, vous voyez que nous voyons avec Fennoun Ben Hammou, Ahmed. Fennoun, vous étiez un tiers droit dans l'USMO. Et vous avez commencé dans l'USMO. Oui. Qu'est-ce que vous voulez dire les joueurs qui étaient dans votre temps? Dans votre temps, c'était Moussa Lairahma. Boujdal. Oui. C'était Hammani Lairahma. نعم لعبت انت يا لا فينال لا كوب دافريك دي نور ان 1954 نعم وخسرتو مع تيموشين نعم لعبت دون فواسي كلكوز اكستري لا فينال دو لا كوب دافريك دي نور سي جو ان بريزونس دو نومبر بوبليك او ستاد مونريال دوران لو اس سي تيموشين جو ان مايو فونسي مانش بلانش باغلي باس ان افون مي لاريا سنترال دوران ديغاج سوا الميا لافون سنتر اوراني ايزيت دريبل سو بورت ا لايل غوش اي دون ا موسا qui recentre sur la défense de Temouchen, groupé autour de son gardien Vissus. Puis c'est une contre-attaque de Temouchen, stoppée par Zoubir.
longue passe vers Moussa, qui centre vers Fenoun, lequel descend, se porte lui aussi vers la gauche, et après avoir percé la défense de Temouchène, se heurte à Rodriguez, qui dégage. Temouchène recommence alors à dominer et menace souvent les buts de l'USM Oran. À la 62e minute de jeu, la balle arrive à Sabi, qui shoote et marque. C'est le but de la victoire et l'USC Temouchène remporte la Coupe d'Afrique du Nord. واش تقول في ذاك الماتش هذا؟ كيفاش حتى خسرتو؟ يعني بوزيتي فافوري. فافوري في كل شيء. با تشانس. ما عندناش الزهر، ما كانش عندنا الزهر. وفي ذاك النهار كيفاش الجمهور المسلمان يعني دوغان كوما كيزون كري لا ديفيت؟ ما قبلوا لي سيبورتير ما حبلوش لا ديفيت. صح. ما حبلوش لا ديفيت. شحال قعدت في لويزمو الحاج؟ من جونيور حتى لا فان. ايوا. نعم. واش يعني واش نحب نقول الكونتي على السوفينير ديالك السوفينير الميور سوفينير تاعك تاع ليزمو تاع ليزمو ايه ليزمو كانت هي منا هي بونا هذه الحما وين يسكن اللاعب صفا الملقب بالبوليس اليوم عنده 86 سنة وهذا ما أثرش عليه باش يقوم كل يوم بهذا المسار صفا كان يلعب في وسط الميدان مع ليزمو واش راك الحاج صفا بخير و ميم صفا طيب بيان غايه باش صفا سنتين يا دي كوراج سي صفا صفا بيان باش طيب بيان اكسيلون Amis téléspectateurs, l'homme que vous venez de voir faire de la marche, une marche quotidienne d'ailleurs, il s'agit de Monsieur Safa. C'est l'ancien joueur demi-centre de l'USMO depuis la fondation de ce club en 1926. Exactement. Safa, il est plus connu sous le nom de Safa Boulis. Parce ouais. que c'est ça, hein. C'est ça. Vous je connais son nom de Safa Boulis, pas Mustafa. Exactement. c'est Safa. Oui. Vous avez passé toute votre carrière à l'USMO. J'ai passé toute ma carrière à l'USMO. Avant la fondation de l'USMO, je jouais dans un petit club de Médionis-Briand. Oui. Mais à la fondation de l'USMO, on a tous réintégré, tous les musulmans ont intégré l'USMO et nous sommes restés jusqu'à le jour où on était plus en forme. Donc en 1926, quels sont les joueurs qui étaient avec vous, à vos côtés? Le gardien de but, par exemple, à partir du gardien de but. À partir du gardien de but, Bagdad, Ben Sharab, Fouati, les arrières, les demi-safa, demi-centre, demi-Kosbouakel, demi-Nafi. La ligne d'avant, on avait deux Européens, l'ailier droit Martinez et le gauche Rodriguez. Avant, Sandrinelli, le noir, un grand joueur. Oui. Inter-gauche, Haussmann, il jouait en France. Oui. Et inter-droit, Bougelal. Bougelal, comment c'est le prénom de Bougelal? Non, on l'appelait que Bougelal. Il était connu que sous le nom de Bougelal. Bon, vous avez certainement de bons souvenirs de l'USMO. Oh, des souvenirs formidables. Oui. À Tunis, à Alger plusieurs fois, à Constantine, pour les demi-finales, les finales. On était toujours. On avait toujours les meilleurs souvenirs. Les meilleurs souvenirs. Ah, oui. Safa, vous avez joué combien de temps? À l'USMO. Ah ben, depuis la fondation, oui. Jusqu'à le jour où moi j'ai vieilli, j'ai plus joué. C'est-à-dire? Mais je continue toujours à m'occuper du club. C'est-à-dire vous êtes arrêté à quelle époque? Ah ben, je me suis arrêté à 4-5 ans de c'est sport, ça, au début des années 30. Les années 30. C'est 30, ça. 30, 33. Quel est-ce que tu as fait dans les quartiers? Je connais ici. Oui, le Hamri. Depuis l'âge de 5 ans. Aujourd'hui, vous avez 85 ans. 85. Donc, 80 ans, vous êtes là. 80 ans de présence ici au village d'Amour. Vous avez connu Miloud Ben Ammar. Ben Ammar, oui, c'était notre chéri de l'USMO. Voilà. C'était lui qui s'occupait de tout. C'était pas un joueur, oui, un dirigeant. Administratif. Vous avez connu aussi Gnaoui. Gnaoui, c'était un joueur. Oui, est-ce que c'était un bon joueur? C'était le meilleur d'Afrique du Nord. Oui. Le meilleur joueur d'Afrique du Nord, c'est Gnaoui. Qu'est-ce que vous pensez de Bardet comme gardien de but? C'était le meilleur d'Afrique du Nord. Oui. Vous avez l'air toujours en forme. Yanni, malgré le poids de les 85 années, oui. Comment vous faites?
C'est un secret que je dévoile pas. Oh, quand même pour une fois. oui. C'est un secret que je dévoile pas. Je crois que la marche vous fait beaucoup de bien. Beaucoup, c'est ça. Vous faites la marche quotidiennement? Quotidiennement. Tous les matins, je fais ma marche. Oui. Et quand je dors le soir, je pense au matin, quand est-ce qu'il vient arriver le matin pour faire cette marche. Regardez si je tiens à cette marche. Bravo. Monsieur Safa, vous avez en mémoire certainement la défaite en Coupe d'Afrique du Nord de l'USMO en 1954 contre Temochenko. Vous avez été battu. Est-ce que... Nous avons été battus très bien et su très bien. Ce jour-là, nous n'avons pas fait notre partie. Temochenko nous a été supérieur et plusieurs fois supérieur. Et à quoi il dit tout ça? Et dû à une mauvaise entente entre nous. Ah. Entre nous, mauvaise entente entre joueurs. Et oui, mais certaines rumeurs disent que vous avez vendu le match. Non, c'est pas vrai. Vendu le match, ce n'est pas vrai. Temochenko a bien gagné. Et c'était nous qu'on avait mal joué. Ce jour-là, c'était nous qu'on avait mal joué. Et je suis de l'USMO et mes Temouchins n'étaient pas avec moi. Oui. Les Temouchins ont bien gagné, ils ont mérité ce match. Ce match. Eh oui, il y a eu d'autres exemples. Ah, il y a eu d'autres exemples. Le ski d'El Biar à Alger avait bien battu le stade de Reims en Coupe de France, 2-0. Exactement. Alors, regarde la différence de qualité entre les deux. Oui. Reims avec l'autre. Oui, ils ont été battus. Oui. Et nous avons la même chance là. Nous étions déçus, là, tout le monde était bien. Et Temochenko a bien gagné, ils ont mérité ce match. Hein. Et ils m'ont jamais été emporté là. قبل ما نمروا للفريق الثاني نتاع هذه الحصة نتذكروا أبطال هذه الفترة. لعبة خلاو البصمات نتاعهم في تاريخ كرة القدم العالمية. تيبو أمهر حراس فرنسا 1925-1935. محمد بسكري حارس في أفسي بليدا حاكم من بعد 1920-1930. ورايت لاعب إنجليزي دولي لعب 105 مقابلات دولية. حمد باكوكو جناح أيسر سريع في لاغيتي دو سعيدة. سيشاي حارس سويسري. مصطفى برزيق لعب في وسط الميدان في المولودية 1930-1940. زيبون ألماني من أصل بولوني وتقني معترف به. بنونا لاعب جزائري محترف في فرنسا في اف سي 7. بوبك لاعب يوغوسلافي تميز في رؤية اللعب نتاعو. عبد القادر بن بوعلي مدافع رائع. كليفورد باستن لعب في لاسونال وعمره 18 سنة. دي لورتو حارس فرنسي بارع على المستوى الأوروبي. زامورا أفضل الحراس في إسبانيا. بلانيكا هذا التشيكوسلوفاكي كان من أبرع الحراس في العالم في وقت زامورا. مرافق من طرف السادة بوجلال مختاري وعريوة السيد سعد الله يتوجه لعند السيد حبيب دراوة باش يزيد يعرفنا حتى هو بالفريق نتاع اليوزمو. ما زلنا في الحمري في وهرن. الحمري اللي خرجوا منه سجاع اللاعبين القدماء هو ليكس فيلاج نيغر المدينة الجديدة. رانا مع مختاري الحاج مختاري اللي كان ريار في اليوزمو وكذلك رانا مع الحاج دراوة اللي راه معروف et sa carrière se passe de tout commentaire et aussi Boujlal Ben Aouda. النابيه الاولانيين اللي قبل منا احنا واللي نعقلوا عليهم اللي نقال عليهم انا عندك بغداد بن شراب ميلود فواتيح صافا بوعقل راه مريض مسكين الله يرحمه الله يذكره بالخير جناوي شكون عثمان ميلود عثمان ميلود بتيعلي مخبوزة لا العام الاول لا بتيعلي لا هادو ما كلهم اللي وعندك مارتينيز فونداتور اللي تشفع لهم يعني على هكا يا ببري اللي نشفع عليه انا لا لا فهمي خاطر خاطر لو فوند لو بريزيدون لو برومي بريزيدون دو لي هاد دو لي سمو سيتي نومري
y avait le secrétaire général Amouri, inspecteur des, PT, des impôts. Il y avait... Jadan, inspecteur des PTT. Mazouz Kouider. Bekahla Houari. Orfi Houari. Sur le terrain, monsieur Drawa, quels sont les joueurs qui ont participé avec vous à votre époque, à l'Uzmo? أنا ذاك الوقت كنت صغير فهمني با وهما اللي كونوني يعني قرين بغداد قرين صفا بوعقل بن شراب تاعنا فواتيح بتي علي كان معايا فهمني السرار بتي علي هذا سراج كان بتي ميلود مات الله يرحمه كان مخبوزة كان قناوي واش حال لعبت في اليوزمو قبل ما تروح لفرنسا الحاج؟ قول تقريبا ثلاث سنين هكاك. ثلاث سنين؟ صح. سيتادي في ليكيب بروميير. ليكيب بروميير وي وي. ليكيب بروميير. وي داكور. بون ومن بعد رحت لفرنسا شكون لعبت مع فرنسا لي زالجيريان اللي صبتهم في فرنسا وقيلا صبت غوغو نمر. شو كان لقيت نمر تما لقيت جاسرون لقيت كوار. لقيت برناردي هذا من عندنا لقيت فانسون هذايا غارديان بوت من لافينير تاع كميل من وهران وي يافي سانتاس وتزاير صحه سانتاس تاع الوجدي تاع الوجدي وي شكون الاخر يا ربي شحال قعدت في بروفيسيونيل في لو هافر الحاج ثلاث سنين من بعد كي جات جا الحرب جيت موبيليزي على مارين في تونس وشحال قعدت في تونس؟ تونس قعدت 21 سنة 21 سنة وقيلة ولحقت واحد الدرجة يعني عالية ماهوش العالية فوق العالية فوق العالية لاخاطر غير ليكيب ناسيونال قعدت فيها 20 سنة لي أنا برك صح تبارك الله فيك شوف يا الحاج تقول لي شكون هما اللي جوا الجيريان اللي جاوا من بعدك والله اللي صبتهم أنت في تونس باه نحكي لك على الأولاني لوناني سيتي بن تيفور جا صغير عبد العزيز بن تيفور عبد العزيز هذا اللي جا عندي انا في ليسبيرونس فهمني ذاك الوقت كان عندي القهوه انا فهمني ما نعرفهاش قال لي انا بن تيفور كنت نلعب في حسن داي فهمني تلعب مليح تفهم الكره قال لي نفهم هذه الكره نلعب مليح قلت له جيستما في الحشيه عندنا تمارين انترينمون تحب تجي معايا نجربك شويه فهمني جربته صحت له لا ليسونس وقت اللي يعمل لو برومي ماتش ديفون بوبليك الى امبالي البوبليك دي لو برومي ماتش امبالي البوبليك دي لو برومي ماتش الى ايتي ادوبتي ومن بعد وقيله راح الحمام لف الحاج ومن بعد مشى الحمام لف ومن حمام لف روح النيس مسيو مختار يقول زيتي اغيير اي ديريير فو يافي بغداد بغداد الى التمير غرين بيدوراني د لافريك دي نور اي كلاسي ان فرانس لو ميير غارد بيد دو فرانس نوليو في لي زاربيتر لي زاربيتر اوراني الحاج انت باسكو فو زافي ابري زافوار تيرميني لا كارير دو جوور فو زافي اربيتري شكون هما لي ميير اربيتر اوراني لي ميير نيميرو 1 سي بنزلات ويدر بن زلات الله يرحمه لافريك دون لافريك دي نور بارين كدولوراني سي لو نيميرو 1 يا بن جادي ويدر يا بن ثابت ماسكارا يا بي اورفي او بارافون اورفي سي بروميير سي 26 27 يلي تي ديجا تجي تقول لي كلمه يا الحاج على ميلود بن عمار ميلود بن كيسكي ريبريزونتي بور لوي لوزمو C'est parce que l'ISMO a été créé en vie nouvelle, d'accord, mais lui il a été classé après en 28, 26, 27, 27, 28, il est devenu le secrétaire général de l'ISMO. Il a contribué pour l'ISMO L'ISMO, toujours, jusqu'à sa fin. Jusqu'à sa fin. Et en même temps, il était secrétaire général de la Ligue d'Oranie pendant l'occupation. Et pendant 35 ans,
الى سيكريتير جينيرال لا ليغ دوراني. درك لحقنا لل 54 الحاج مختاري. 54 vous étiez favori pour gagner pour remporter la coupe d'Afrique du Nord. Après avoir éliminé les plus grands clubs algérois et tout ça, vous êtes tombé en finale avec Témochent, un club qui était à votre portée. Voyons quelques extraits de ce match. La finale de la Coupe d'Afrique du Nord se joue en présence d'un nombre public au stade Montréal d'Oran. Le SC Témochent joue en maillot foncé manche blanche. Bagli passe en avant, mais l'arrière central d'Oran dégage. Soalmia, l'avant-centre oranais, hésite, dribble, se porte à l'aile gauche et donne à Moussa, qui recentre sur la défense de Témochent, groupé autour de son gardien Vissus. Puis c'est une contre-attaque de Témochent, stoppée par Zoubir. Longue passe vers Moussa, qui centre vers Fenoun, lequel descend, se porte lui aussi vers la gauche, et après avoir percé la défense de Témochent, se heurte à Rodriguez, qui dégage. Témochent recommence alors à dominer et menace souvent les buts de l'USM Oran. À la 62e minute de jeu, la balle arrive à Sabi, qui shoot et marque. C'est le but de la victoire, et l'USC Témochent remporte la Coupe d'Afrique du Nord. الشعب ما يحملش الخساره الا كاين من دي ربي جابها خيره اللي جانا غدوه رمضان. ايوا حاب اقول الدعوه تهدمت ما كانت ما عشان كاع الشعب كان يسرق. وانتم اللي جوار هذيك لا ديفات خدمت لكم؟ خدمت لنا لي ديريجون بليتو مساكين خاطر كان حاجه اللي داروها دعايه باللي بن عمار باع الماتش. ومسيو من تسمح لدروك يقول لك بن عمار باع الماتش حرام عليهم. هذه يعني شيء ما كاش هذه راهم الدوك راهم يقولوها. اه صح. سي مختاري تبارك الله فيك. مسيو بوجلال. نعم. انت كنت لي غوش. نعم. ومحبوب في الفريق. نعم. والله يعلم لا كارير ديالك كامل جوزتها في ليزمو. في ليزمو. صح. احكي لنا كيفاش كانت الامبيانس كي تكونوا فوق التيران وتشوفوا هذوك لي 20000 ولا 30000 سبيكتاتور ويصفقوا عليكم يعني واش كنتوا تحسوا برواحكم؟ اه هذيك الامبيانس اللي كانت في التيران كنا ندخلوا بالشرف. شرف الشعب باش نفرحوا الشعب ويقع لنا الزيطة الخسارة ما نجموهاش توا انا الوغ وكنا نلعبوا نديروا المشهد تاعنا اللي قدنا باش نربحوا بالسيف علينا باش نفرحوا باش نفرحوا الشعب وكنا نلعبوا غير في طوع الشعب ما كنا نعرفوا دراهم ما كنا نعرفوا والو نعرفوا هي الإغارة تاع المسلمين. تبارك الله فيك يا الحاج. وقيل لعبت نتايا واحد بحد لي كيلكو رونكونتر افيك لي كلوب دالجي. وي شكون هما كي فوزون ماركي لو بلوس؟ الجزائري عمرهم ما ربحونا لي زالجيرو نوزال جامي باتي لعبنا مع لي ساسور لعبنا مع الواجدي لعبنا مع الريال لعبنا مع الاخر ونربحو نربحوهم. ايوا في الجزائر ونربحوهم. ومع المولوديه تاع الجزائر؟ المولوديه ما تلقناش كاع معاها من المولوديه. أيوة. احنا في لي بوك تاعنا ما تلقناش كاع من المولوديه تاع الجزائر. صح غير نهار في الانديبوندونس كو فوز افيو لاكسيدون وقيله هذي كونسوسيون انا طلعت في لامسيو. ايوا كونسوسيون دو كنت في لامسيو جاتني ان كو مالورو تلاقينا مع مطرح ضربني طردوا لي طيحان في الجزائر ودخلت له بيدر مصطفى قعدت تما حتى صوانيت وجيت للورم. يعني هنا با كاردي دونكون يعني لا لا ما هذه اكون مالو كي فيني ما فيها والو توجور يا ان اكسيدون سي التيران. اديمير نو بير با دو تون، يشوت اي سفينسون نو بو ريان فير.